wedi cael y gwaith o gyfansoddi'r gân sy'n mynd i cael ei chanu gan Wyn a gwahanol cantorion ar ddiwedd y gyfres. Profiad da. Da ni'n batio geiriau nôl a blaen ar y ffôn a dwi'n deud yn union dyfo'n blwmp ac ymlaen beth dwi'n feddwl a wedyn mewn creu campweithiau. Da ni wedi sgwennu dipyn efo'n gilydd. Fel arfer mae'n rhaid mi'n cael geiriau. A felly mae'n bwysig bod pwy bynnag sy'n sgwennu'r geiriau pan dwi'n cael nhw. Dwi'n dysgu nhw ar yng ngho, dwi'n canu nhw'n ymhen yn y car a dwi'n chwilio am ryw fachyn. Weithiau dwi'n sgwennu geiriau'n hun ond mae'n rhaid mi'n cael stori. Felly stori, geiriau a fanna di'r man cychwyn pob tro. Bright, rioed wedi gweithio fo blaen, mae dwi'n lot o hwyl, mae dwi'n groesawgar iawn a dwi wedi exeitio lan meddwl bod o'n wedi ganu'n nghar i. Ers pan fi ddim o beth, mae'n debyg yna gerddoriaeth yn y tŷ, mam yn chwarae ar organ, dad yn canu, yn capal, a wedyn cyfleoedd yn yr ysgol Sul, a dechrau chwarae piano pan o'n i'n 5. Dwi'n gwrando ar bob math o bethau. Dwi'n licio stwff clasurol, dwi'n licio stwff cyfoes, dwi yn mad am Motown wrth y modd, a Elton John yn un o'n hoff gyfansoddwyr i. Dwi'n meddwl mai Goodbye Yellow Brick Road gan Elton John oedd y record cyntaf. Neu efallai Susi Quattro, dwi'n cofio, Can the Can neu rhywbeth felly. Da ni'n sôn am gwmpas 1973. Dwi'n meddwl mai Don Henley, un o'r Eagles, mae newydd ryddhau album newydd unigol. Bach, Mozart, Elton John, a caneuon Motown wrth y modd. Just cerwch ar ôl beth ydych chi'n licio wneud, peidiwch â bod ofn beirniadaeth. Wyn, wrth gwrs, dwi wedi gyfarfod â heddiw yma.